Alum kơ bni bi bang mĕt wa, ing ƀuôn sang khăp ing tơlơi anei kơ mei kiăng mtă, mthâo kơ bi bang knŏng djuê mnuih ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang plei pla ta. Yua tơ anăn yơh kơ tơlơi anei dŏ ayŏng adei kơ mei anei ruă ruê, yua dah sui thŭn jŭn blan đưm đă, amĭ ama ơi yă đưm đă, tlut hlŏng lu kơ tơdruă ayŏng adei plei pla ta leh. Yua anăn ră anei mei ptă tơ ih mĕt wa. Lu mta, ta hdĭp lăn anei tơlơi Yuăn čao, yua 4.0 ih. Tơlơi 4.0 anăn lĕ, arăng kiăng ta ƀuh pơñen. Aê Diê kiăng ta ƀuh klă bi bang bruă năm čŭk jlan ôh. Anăn ñu mă mơ̆ng thŭn 2001 mĕt wa, tơlơi dăp kdơ̆ng, ngă bruă khăp kơ lăn čar. Djru kơ ană ƀuôn sang. Ta hmư̆ tơpul anei lĕ, tơpul anei djơ̆, tơpul anei, tơpul anei kơ djơ̆. Anăn tui gah krĭng gah ih hiăm pă ih ƀuh hŏ, mă mơ̆ng thŭn 2001, anăn, ayŏng adei yơh. Snăn jih jang ayŏng adei, hlăm ai klei mei dăm blŭ mđung anei. Tui hluê kâo nao đă 2001, 2002, ƀiădah klei đa pia anăn mơ̆ ih hang anăn. Ƀiă đuč ênuk anăn msĕ si điện thoại 4.0 mâo, yua kâo cách đuč. Leh điện thoại trắng đen anăn, plei pô mâo điện thoại trắng đen. Yơh, yơh. Anăn klei anei jing drei lĕ hluh ih lĕ anăn mơ̆ng Mi dih anăn ñu hiăp lăn pơkŏn, ta ngă lăn pơkŏn. Anăn arăng lĕ mơ̆ ih anăn ta ƀơi ta ur driâo yơh, klei anăn đòi hỏi gì đòi nhân quyền yơh, tự do nhân quyền yơh. Anăn ur driâo anăn lĕ anăn arăng lĕ anei bruă anei lĕ anăn. Drei ur driâo anăn drei ngă anăn dih, thê pơ mơ̆ng dih anăn mă ta yơh. Anăn hnŭk anăn drei tin yơh, ƀiădah ta ƀu thâo ôh. Anăn anei hĭn ta mĭn dơ̆ng anei ta ƀuh anăn đơn giản anăn ôh ayŏng adei. Ƀiădah tơdah thê pơ arăng hriê anăn qua địa phận arăng, arăng mnah yơh. Msĕ si thŭn dih thŭn lŏ arăng dlê kơ klei phung ih Myanmar ti kơ Thái anei anăn thê pơ đuĕ hriê ti Thái Lan anăn qua biên giới anăn ƀiă arăng čiăng mnah mơh. Hĭn čai anei lĕ arăng anei mă ta ƀuôn Tây Nguyên anei mơ̆ng dŭ djŏ. Klei anăn arăng hiăp ƀlŏr đuč. Klei mơ̆ sĭt ayŏng adei. Anăn tnap anei mơ̆ng anei knap anăn čiăng ta ten hĭn. Ten ƀiă kah. Lu pô rep mơ̆ anei lĕ bruă anei lĕ anei msĕ si kâo anei pô lŏn, kâo anei khua. Ƀiădah truh hruê 28, 28 mlan 6 lŏ anăn lĕ nao tơ Washington DC anăn lĕ pô ƀuh, mâo ƀuh pô, lŏ mčăm ƀuh. Anăn anei bruă anei ta pơten mĕ, ta tui ten mĕ. Anăn lu ayŏng adei tơña ta anăn bruă anăn hiam anei, hiam anei, sĭt mơ̆n. Anei plei pla ta anăn rơkơi mơ̆n, ƀơ Thái Lan rơkơi mơ̆n, ƀơ Mi rơkơi mơ̆n. Mâo jing sa, kâo jing dua tlâo, yua dah ƀing ñu jing sa. Tơdah ƀing jing sa anăn ta jing sa mơ̆n. Tui hluê kâo anăn kơ dah anăn. Klei đăo kơ plei pla mơ̆n anei. Klei đăo anăn, arăng lĕ anăn hĕ phă anei, hĕ phă ƀơ dih yơh. Anei, anei msĕ si arăng lĕ anăn, jih jang bruă klei truh anăn, klei phŭn 2001 anăn, jih jang Đêga ta čiăng sa ai yơh. Leh mơ̆ng anăn 2001 ur driâo biểu tình leh anăn si ngă jing. Klei truh. Klei truh anăn, nao đang nao krư̆ ta anei, nao krư̆ ta dih. Jih jang bruă anăn Yuăn pia trách nhiệm mâo mâo trách nhiệm mâo nao čuă čhưn mưn dlăng ôh. Wăt kơ prăk kăk arăng pia anăn, sai hua čăm ƀăng mŭk anak, anak čô hrăm hră mơar. Mâo mâo ru, anăn anei arăng djăt kơ pla, anôk Đêga mă djăt kơ pla. Huĭ yơh, mơ̆ng anăn kơ anei anăn ayŏng adei ta anăn. Nao pô anei thâo kral, nao pô dih thâo kral, ka thâo kral nao, msĕ si arăng lĕ dôk ti krah, arăng ta čăn. Dôk, ta hruê, ta thâo ƀuh yang hruê lĕ. Anei mơ̆t ka tơguan pui, ti pui jĕ djŏ, anei pui anei ta pui sĭt thâo, pui ƀu sĭt thâo anăn dlê. Anăn tui hluê kâo ƀuh anăn mơ̆ng thŭn 2001 anăn truh kơ anei ƀuh. Ayŏng adei ƀuôn sang. Pơ ih si, klĭng ih si ñu. Bni bi bang, mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei kơ mei kiăng ră ruê, kơ ta kiăng ta năm lĕ luh ôh, mĭt wa. Yua đưm dih ta mĭt lĕ luh leh. Hiăm pă, kơ ta lĕ luh arăng hlâo dih. Ta ƀu thim ƀu hiăp dăng ta pô, pơdjai dăng ta pô mơh. Yơh, yơh. Ơi yă mĭt wa khua mduôn ta đưm dih kiăng pơdjai dăng ta pô, rnuk phrâo đưm, nao pruai brei, ƀing kiăng hma. Lĕ gơ̆ anăn lĕ ngă čem phrâo pơdjai mơh. Tăp năng sang gơ̆ buih ƀơ̆ng đĭ, pơdjai mơh, nao pruai mă brei. Tăp năng kơ nao pơ hma gơ̆, jih jih rŏk djă čơdê kăn sĭn. Kăn sĭn anăn lĕ tơdah lian, lĕ kăn sĭn gơ̆ brei, čem phrâo mơh, pơdjai lu. Pơ rnuk ta thŭn mă mơ̆ng thŭn 2001 anei, ƀai ta pơdjai găp ta mĭt wa. Anăn tơlơi anei kâo kiăng tlaih čŭn, bi bang kâo ƀuh, kâo pô. Hlâo dih tơ lŏ anei ñu wăt krĭng ih mâo pha ria sĭt kăng đen leh kơ mă yơh. Mâo pô leh mâo. Thậm chí mơ̆ng să kăn mâo mă leh. Mă di động anăn mâo ôh, mă hĕ mâo. Mă hĕ mâo jăm. Yuăn yua mă kông kông leh. Mă hĕ mă, mâo ktrŭp ƀa nga ktrŭp ƀa anăn. Yua tơ anăn tơlơi anei hiăm pă. Ha čô hiăp mă wiă mă thâo hiăp ha kăn thâo, anăn kơ hmư̆ pơdih hĕ pơ anei đuč pơsĭ mjư̆ tơ rup ta anei ôh. Yua leh. Yua tơ anăn pơhiăp mơ̆ng rngao, mơ̆ng rngao tơ gơ̆ lĕ, čơ, ơ mĭt wa ayŏng adei plei ƀuôn sang. Bi ih kir yơh, bruă anăn mâo tlei sĭt. Anăn kơ lĕ. Săm ƀă hmư̆ ƀă tlôn tal sa, tal sa djơ̆ kơ hiăp tal dua, ñu ană plei pla hiăm pă. Tal dua rwê pô djă bruă. Bruă mă, bruă anei ƀiă kiăng yơh. Pô bruă tal tlâo hiăm pă. Ñu lĕ anăn hiăm pă ñu lĕ. Tŭm ƀing djă bruă ta ƀăng anih, ta tnap anei lĕ. Ƀing ƀuôn hgŭm. Ƀing anei dih arăng čtŭ mă yơh ñu lĕ. Pơ hmư̆ ha čô dơ̆ng mơh tal pă dơ̆ng. Ñu lĕ hă anei arăng, anăn ƀing tơpul bruă phŭn mơ̆ng čar êngao dih. Arăng čtŭ ča tai yơh, ñu čŏng trăn tơ pơr ñu lĕ. Anăn kah krĭng mơi anei lu mtam yơh. Ñu čŏng ƀing čư̆ htrol. Tơ ih lăng rup pơtlon anei mĭt wa. Lu mtam ñu čŏng hăng čŏng htrol. Anăn ta pơmĭn lăng pơ arăng yâo ranh giới anăn hiam pă. Ta pơmĭn hă anei. Ñu anăn lĕ lu tơ ñu plư anăn. Ñu čŏng yơh đa. Ñu čŏng đa tơ lĕ tŭm hĕk ñu čŏng pơpih yơh. Pơ čŏng pơpih kiăng pơpih kơ kơt ñu ngă. Ƀuh mâo pô hlei ñu ngă ôh, čŏng, čŏng ƀuh mâo tơ lĕ truh ha blan ƀiă lah. Krĭng mơi anăn ƀing Ama Nguôn anei, kah krĭng ƀuôn Huang anei, ƀuôn Tuat anei, lu ƀuôn mơ̆n anăn. Nguôn ñu čŏng pih čih trol anei yơh. Tơ ih lăng rup pơtlon anei, mă tăp dah anei, ƀuh lah. Mnuih lu ƀu mă djăp lei ñu čŏng. Ñu čŏng gơ̆t lĕ deh črâo tŭ, ƀing đăo yơh. Lui anăn. Ƀuh mâo thành công tah, arăng kiă mă bru biă ƀuh yơh. Truh 2004 dơ̆ng. Khi nao wĕ ñu lĕ, hlei nao giăm črâo, nao pơ črâo, hlei nao giăm huyện, nao pơ huyện leh, hlei giăm pơ kô, nao pơ kô, arăng nao tŭ yơh. Anei mơ̆n sa tŭ mơh, ƀu thâo nao ngă tah. Hlei mâo hdrei pui, ƀăng hĕ pui, hlei mâo mnŭ. Hơơi, hơơi arăng mă tŭ. Hlei mâo mâo hĕ mâo sâo sĭ hĕ mâo. Lĕ či nao pih yơh. Leh leh djă ƀing gŏ, djă mnăn nao, djă dih kông nong, đa dih mô yơh, nao pơ črâo anăn, 2004 anăn. Nao ur krao pơ anăn leh, ƀuh ur krao arăng tŭ đuĕ ta, ta ƀiă lĕ. Mơ̆n lah. Yua anăn mĭt wa, ană ƀuôn sang ta lĕ luh mơ̆ng ñu ta ƀu pơñen ôh. Rnuk ta anei ih răng. Anei pla ta, kơ plư dăng ta pô. Ta răng pih păng, kơ tlei. Čư̆ čan ta anei lĕ lu, pơngă anei tơdruă. Ră anei pih păng bruă hlao đei khăp ti jar soh mơh. Ih ƀu khăp soh mơh, ñu kăp man mơh, kăp mtưn. Pô pơhiăp Aê Diê ñu lĕ mơh ñu lĕ. Pih păng ta, ih tui năng tui, gưt năng gưt mơh. Yua anăn kâo ƀuh lu yơh kơ ană ƀuôn sang ta. Lĕ lu. Yua anăn pih păng ayŏng adei ƀuôn sang ta ră anei gĭ răng gĭ ƀuh. Tui mei pơhiăp anei. Mei kăn djŏ mei lĕ mei hiăp. 100% djŏ. Săm ƀing ih pơmĭn lăng, anăn mei hiăp anei. Mâo sĭt mơh, Yuăn ngă sat biă mơh. Ta pơblah dăng ta sĭt mơh. Yua anăn ta thâo krah. Mă bruă kiăng mơ̆ng anei pnăp năm lĕ luh dăng ta pô. Mâo leh mâo, ƀu ƀuh leh ƀu ƀuh. Tui yua anăn hrĭm mnĭt mmông kâo mei pơdah video anei lĕ. Nói có sách mách có chứng, ƀuh rup, ƀuh video, ƀuh anăn. Yua anăn ƀô̆ mei pô. Leh dăng ih lăng màn hình pơtlon, mâo rup. Yua anăn ih tui tui yơh. Yua anăn kâo ră ruai kơ krĭng mei anăn. Yơh, yơh, kơ tê. Snăn mơh drei ƀuh anăn ih mei ăt rơkai mơ̆n. Ta lĕ dleh dlê, dlê êa klei arăng lĕ anăn, čang plei lap tê pơr plei anăn mâo mâo. Nhưng mơ̆ hing thŭn ta plei anăn, thŭn anăn jing msĕ si lĕ anăn ta ur triu yơh. Srăng arăng đĭ tê pơr rmă ta yơh. Ƀing quốc tế rmă ta yơh. Nhưng mà ta pơmĭn yơh, hŏk yơh ta, kyuadah ta čang hmăng klei bi mtlaih, ta čang hmăng kơ klei arăng pia anăn đấu tranh. Truh anei ta mĭn anăn klei anăn ñu ƀu djŏ ta. Tê pơr đŭng đơn giản đó, tê pơr mơ̆ng čar mkăn, nao čar mkăn anăn. Qua rơnjơ arăng đang chắc chắn arăng nah yơh, anei hĭn ta ƀuh. Anăn yơh. Hĭn anei arăng dùng 4.0 ta ƀuh rô yơh, ƀuh klă ƀuh sĭt yơh. Năng anei mei kơ anei, mei anei knap ƀuh anăn. Hlei pô nao sĭt pơ sang Washington DC, hlei pô ngă đấu tranh sĭt. Ñu anăn ƀuh mơ̆n. Ta mơ̆ sa plei tui săm Yuăn ñu lĕ nao mă bruă công ty ñu lĕ kâo anei mă bruă đi lăn čar. Kâo anei ih srăng kŏ mjing hŏ. Kâo srăng bruă anei bruă dih ih đăm tŭ săp. Yuăn pia 100 lần nghe không bằng lần thấy Yuăn lĕ. Anăn klei anei, wăt mei pô, wăt kơ ih pô, ƀuh yơh klei anei. Snăn jih jang bruă klei anei čiăng brei drei nah Jrai lĕ ñu. Pơñen. Pơñen hĭn. Čiăng brei thâo kral knap anei hlei pô. Knap anei chắc chắn kâo hmư̆ arăng hưn dah 2023 anei arăng tổ chức IOF anei kơ iêu mthưr jih jang phung mă bruă knŭk kna kơ hlăm tar ƀar lăn ala anei. Srăng tôm sa blư̆ lŏ ti anôk văn phòng ñu pia IOF anei. Văn phòng IOF anei čiăng arăng čiăng krem trŭt msar klei anei ñu pia anăn tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, leh hlăm pia nhân quyền. Anăn drei dlăng anăp anei hlei pô ñu ƀuh ƀuh mta ñu. Drei tui mơ̆ng anei ta thâo yơh. Mơ̆ng anei ta thâo yơh. Ih đăm hmư̆ ôh. Ñu gọi bằng điện thoại đuč. Ñu pô ih, anei tui arăng điện thoại 4.0, nhưng mà ñu anăn, ñu tŭ pơ sang, ñu dành thời gian mơh. Ñu pioh mông thời gian, ñu pioh ta ih, anăn čiăng anăn hăp krah mông mơh, ñu 30 phút hoặc là 1 tiếng ñu hiăp tăm ih. Leh ñu lui yơh, bruă ñu hành động mă ƀuh ôh. Ƀơ trang mạng xã hội arăng mă đăng đĭ ôh. Klei anăn tốt nhất, Yuăn lĕ anăn, ih đăm tui ñu, tui djŏ thâo. Kăn jing kơ ta lĕ kơ tih anăn Yuăn pia anei hĭn anăn, ih arăng mă ih anăn krư̆ kđăl ih anăn cuối cùng mâo mâo pô chịu trách nhiệm, msĕ si đưm đă phŭn dua thŭn sa pô sa anăn. Nao krư̆ đuč. Leh krư̆ leh anăn wĭt sang mnă war đa anăn tŭn khua anăn mâo mâo pô quan tâm ôh. Yua anei pơ Mi, Mi kăn thâo leh. Yua ayŏng adei plei pla kăn kŏn thâo, kăn kŏn thâo kral ôh gơ̆. Thâo kral gơ̆ ôh. Jing arăng mă mâo tổ chức ôh Yuăn pia. Pô mă bruă tổ chức leh anăn leh tem tlei lĕ hŏng klei knap mñai, klei arăng, klei đang iêu anei dih anăn. Mâo pô chịu trách nhiệm, klei anăn thiệt thòi đuč, ih đuč pô. Anăn kơ ta leh kơ dih ayŏng adei kăp dlăng, hlei pô sĭt, hlei pô mâo sĭt, leh anăn hlei ih čiăng tui, hlei ih čiăng mdjiê săm leh. Ih mdjiê săm leh, klei jăn ih nao krơ̆k đa leh. Ih pô mâo noh. Anăn yơh. Msĕ si ih blei prăk, ih blei điện thoại, ih blei anăn. Ih blei đang mĕ, prăk ih luč leh, ih blei điện mnơ̆ng mnuă. Ih blei mnơ̆ng mnuă, mnơ̆ng mnuă anăn prăk ih luč soh. Anăn kâo čiăng mtă mtăn brei ayŏng adei ƀuôn sang ta. Ok. Yua anăn mĭt wa, kơ tlei anei ih ƀuh leh dua ayŏng adei kơ mei nao ruă ruê nao kiăng bi păng prăk bi anăm lĕ luh. Hlâo bi ih tui, hlâo bi ih lăng, hlâo ih mơ̆ ih pơñen bi păng. Ră anei ƀu djŏ knŭk kna cộng sản ôh plư ih. Dăng ană ƀuôn sang ta pô kiăng pơdjai pơhrŏ dăng ta pô mơ̆n. Ih rgơi đei ñu hil mơh, ih rin đei ñu hil mơh, ih mtô đei ñu hil mơh. Mnuih dăng mnuih ană mơ̆ng tơña Dega ta anăn yơh. Săm bi păng hdră mơ̆ng pă ñu mă, hdră anăn lĕ jing hdră mơ̆ng Yuăn leh brei lah. Ñu ƀu brei ñu kiăng ta pơkĕ dăng ta pô. Yua anăn kâo kiăng răk ƀiă hlâo kiăng pơčeh anei, mĭt wa. Anăn ñu lĕ yua tổ chức Dega Cao Nguyên. Ñu yua anăn bi păng một tổ chức dự tính của người dân tộc thiểu số bản địa vùng đất Tây Nguyên, Việt Nam, với ý tưởng ly khai khu vực các sắc tộc thiểu số Tây Nguyên thành một quốc gia riêng rẽ độc lập. Yua anăn tlei anei bi păng prăk ta ƀu djŏ ƀu kiăng ôh lăn čar, ta kiăng săm bi păng ta kiăng hiăm pă brei ta hdĭp ta pô leh. Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ mơh, làm thì làm ăn no cái đã, anei yơh. Ƀing Yuăn lĕ anăn, ta thâo ngă ngă ih săm bi păng ih mĭn kjăp, pran jua lĕ mĭn ih. Pơhrŏng ană biă ih, pơkjăp ană bnei ih, pơthâo krăn ih pô. Mơ̆ng anăn ih dưi ngă đĭ čar yơh. Anăm lĕ ôh đĭ čar hmư̆ lĕ hô pơdih, hô pơdih hmư̆ lĕ tui jih hmư̆ mă hiăp anei ôh, bi mă lư mơak đei ñu ih, bi ñu mă sơn dôk mă hiăp, dôk hiăp. Mâo ôh mĭt wa, tui ih dlăng hlâo. Mơi drei tleh pơmă kah. Mơi mtui hiăp tơ anei, dah mơi dôk pơ Việt Nam mơi mtui hiăp msĕ anei ôh. Lĕ ih dôk, ih lĕ mơi dôk mơ̆ng rup anei dôk đuč hă. Mơi dôk mơ̆ng rup mơi rơngiă prăk lah. Mơi trừ prăk mơh, đóng thuế, Joe Biden mơi đóng thuế. Huă sei, tị nạn lah, săm mă bruă kơ Mi ayŏng adei. Anăm brei ih thâo. Yua anăn mơi mă bruă kơ Mi, Mi thâo pơdah bruă kơ mơi. Yua anăn mạng thế giới, ƀu djŏ mạng kơ riêng Việt Nam, ƀu djŏ mạng kơ dah Việt Nam ñu ôh brei ta anei yơh. Anăn mạng thế giới mơi hiăp anei. Yua anăn mông anei hlâo bi mông leh, bơni ta ƀă anih ta ƀă plei, bi krăp dlăng asăp mơi mông blŭ, Dega News mthưr kơ ană ƀuôn sang brei thâo răng. Rnuk anei, bi ih anăm tui kơ pô lei. Mrô sa mơi kiăng ih tui ih pô. Mrô dua ih dlăng kơ bruă klă, ih tui yơh bruă ƀu klă ih anăm tui yơh. Bơni bi păng. Snăn anei čăk ai lem anei čăk či čang.